Кинавго чиясда хвел гӀаммаб буго, хвечӀого ракьалда рухӀ хутӀулареб. Бакъал бичулевги хан-падишагьги гьеб хвалида аскӀов ващадав вуго абуралъун бугеб рагӀи гӀадинаб жо гӀемераб рехсеги лъикӀаб буго. Гьединго нилъ хвараб мехалда хун толел ани, хвел щибаб рухӀалъе рахӀат букӀана. Кинниги хун хадув хвел кӀвечӀун толеб Мункар-Накирасул гӀазаб букӀина абурал гӀадинал рагӀабиги гӀемерал рехсезе лъикӀаб буго. КӀудиялги хведал, тӀиналги хведал, киналго холелъул дунги хвеларищ? ЛъикӀалалги индал, квешалги индал, кидаго инчӀого дунги хутӀилищ абураб рагӀи гӀадинаб жо цӀалиялдаги тӀадчӀей гьабунани кутакалда лъикӀаб букӀина. Гьединаблъун бугеб жо бугелъул, хириял диналъул вацал ва яцал, хвел, нилъеца гьеб хвел гӀемерал рехсезе ккола. Хадубги тӀадвуссун абулеб буго, ракӀалда щвезавулев вуго, аварагас абунги бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца нужерго лаззат хвезе гьабулеб жо гӀемераб рехсейин абун, гьеб рехсолеб жо щибин абураб заманалда жани хвелин абун буго, капурчи вукӀа, бусурманчи вукӀа, нилъеда бихьулареблъун буго жоялда жанисан гьеб хвелгӀан нилъер жинде божи гьечӀеб жоги гьечӀо, гьеб хвезе рукӀин кинадаго лъала, амма гьаб цебе рехсараблъун бугеб къагӀидаялъ, гӀемераб мунагьал гьариялъ, ялъунани гӀемерго гьев холел чагӀи рихьун, нилъго холарин абун ракӀалде ккеялъ, ялъунани херлъизегӀан жив хутӀизе ватилин абун гӀолохъанчи гуккизе чӀеялъ, ялъун гьединго гъов херав чиги жив унтун гьечӀин, жеги хвезе жив регӀилин абураблъун бугеб пикрабаца нилъеда хвел кӀочон тола. Амма гьеб гьедин букӀунаро. Унтанин абун чи толаро, унтанин абун холаро, гӀолохъангойин абун толаро. Жиндир цӀараб заман щвараб мехалъ, малакул мавт кӀутӀун гуро вачӀунев, лъиданиги гьикъичӀого, цӀарцинги бахъичӀого, чамалиго гьабизехъин бугеб ракӀалда бугеб жо хӀорги тун, вачун цинги восун, рухӀги лъун, гьадаб цинги гӀебеде рехараб хъарщи гӀадин гӀодолъула малакул мавтас нилъ киналго. Аллагьас нилъ киналго хвалие хӀадурлъулелъун гьареги, гьеб хвел кӀочон таралъун Аллагьас нилъ гьаругеги, Аллагьги разияб, аварагасул шапагӀатги насибаблъун бугеб агьлуялда гъорлъанги Аллагьас нилъ киналго гьареги.